الله وآله وصحبه ومن والاه. Tallaa tentu la subhanahu wa ta'ala, ka sali kiilaa baa ma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wo koolaa m baadiŋ musilimoolu, m be ali bisimilla la kotenke n la programoo to meŋ mu Musilimeyaa Kacaa ti, meŋ ka naa ali ye Radio Gambia sansaŋo to jaŋ, arjuma wo arjuma ɲiŋ ɲoŋ waatoo la. Meŋ ka a diyaa, rendi ka a diyaa ali la, wo le mu ali la baadiŋ maalu ti, Sheikh Ali Alamin Thiam, aniŋ Sheikh Docteur Omar Faba Jite, aniŋ keemoo Muhammad Furwa Fati. Bii fanaŋ n naata wo bantaba kiliŋo to baadiŋolu. Kono n dalita a la ɲaameŋ, janniŋ n ka duŋ programoo kono, n si yaamariŋo taa ka a dii n na baadiŋolu la, aniŋ n na karamoolu la, ka lamoyirilaa ɲimmaalu kontoŋ i la lamoyi kuu ɲimmaa la. Sheikh Docteur. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Ka Ala tentu, Mansa baa, Mansa kallankewo, a la neemoolu bee kaŋ, koolaa ka sali kiilaa ma sallallahu alayhi wa sallam. Kiilaa meŋ mu annabiyomoolu labaŋo ti, annabiyo meŋ te naa la a koolaa, a mu kiilaariyaa moolu daa sorondaŋo ti, kiilaariyaa moo doo ti jee kiilaa koolaa, sallallahu alayhi wa sallam. Bee koolaa ka baadiŋ lamoyirilaalu kontoŋ bankoo karoo bee la, aniŋ bankoo ye banta la, mennu ka i lamoyi n na programoo la, meŋ mu Musilimeyaa Kacaa ti, kacaa kiilaa la taaraŋ siloo la, sallallahu alayhi wa sallam, meŋ kono be fanuriŋ. M be bee bisimilla i la programoo ɲiŋ to, ka bee kontoŋ mennu ye a loŋ ko i dalita ka i lamoyi programoo ɲiŋ na, aniŋ mennu be i lamoyi la a la. Ka baadiŋolu bee tentu mennu keta sababoo ti ka ɲiŋ programoo ɲiŋ sotondi, aniŋ ka alifaalu tentu mennu be looriŋ a kunna, aniŋ n na baadiŋolu mennu ka programoo ɲiŋ taa ka a futandi Radio Gambia ka a janjandi. Loolaa wo loolaa, i keta sababoo ti puru ɲiŋ kumoolu ye futa noo musilimoolu ma. M be Ala daani fo Ala si ke i joolaa ti, jooɲaa timmariŋ na duniyaa jaŋ aniŋ laahira. Ɲiŋ ne mu kumakaŋo ti, m be bee kontoŋ na. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. A baraka baake Sheikh Ali ye Sheikh la bankewo moyi. I si kontondiroo ke, wo koolaa n si naa duŋ kacaa to. بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ka Ala tentu subhanahu wa ta'ala, ka sali kiilaa ma sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wo koolaa ka lamoyirilaalu bee bisimilla programoo to. Ka Ala subhanahu wa ta'ala fo a si n ke moolu ti, meŋ ka moo moyi ka bula kendemaa nooma, Alamaa m bee so duniyaa ɲiŋ laakira kunnadiyaa la. M be a fo lamoyiraa bee ko, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. A baraka baake Sheikh. M baadiŋolu, n niŋ ali funtoo be a kaŋ, wo le mu ali la hakkili ɲimmaalu ti. N na programme tambilaalu, n tarata diyaamu kaŋ meŋ na, wo le mu annabiyomoo la, sallallahu alayhi wa sallam, la sunnoo ti. اللهم صل عليه وعلى. Ko niŋ ŋa wo fo waati wo waati n ka meŋ coodi jee ka a koorayandi jee, wo le mu diinoo ti, Mustafa niŋ meŋ naata sallallahu alayhi wa sallam, puru ka naa hadamadiŋyaa kanandi duniyaa niŋ laakira. Wo walaa daalu, ko m be a loŋ na ɲaameŋ ka walaa daalu sika wolu le kono, domandiŋ domandiŋ. Sheikh, n na walaa daa tambilaa, m be meŋ kono, feŋ ne meŋ diyaamoo koleyaata. Bari a ɲanta diyaamu la le fanaŋ. M be meŋ kono, wo le mu saayaa ti. Meŋ be dendiŋ alikiyaama la, aniŋ alikiyaama baluwo la, baluu koteŋo meŋ ye a loŋ ko a ka m batu. A ka munta n na diyaamoo be wo le to. N diyaamuta, ŋa a dati biriŋ saayaa waatoo, wo le mu niiboo. N diyaamuta wo le la, n na programme tambilaa, niiboo la alhaaloolu, sooneyaa, koleyaa, n diyaamuta a la. M bota wo to fanaŋ, n naata fo n futata kaburoo to. Kaburoo fanaŋ ŋa diyaamoolu ke jee, meŋ be dendiŋ kaburoo la ɲininkaaroo la, kaburoo la diboo la, kaburoo la neemoo la, kaburoo la detoo la, aniŋ kuwolu meŋ be dendiŋ kaburoo la, n na diyaamoolu loota wo to wo loŋ. Yoo, bii fanaŋ si ɲiiɲaa, janniŋ ka taa ka feŋ lafaa jee, wo koolaa ŋa naa bondi kaburoo to, wo le mu futata fo hayaat meŋ i ka a fo a ye hayaat al barzakhi. Ŋa feŋ maa wo to. Ɲiŋ bee mu wo alhaaloo le. So, a ka munta bii ɲanta wutu la wolu le to, ka taa marhala fulanjaŋo. Puru moolu si a loŋ ko kuwo maŋ tara dendiŋ ka taa ke saariŋ ka baŋ, ko doolu ye a miira ɲaameŋ. Bari kuu doo le be a kooma, aniŋ i si a je parewo si lafaa, miiroo si lafaa, a ka munta wo le mu kuwo ɲiŋ ti. Bii m be a dati la daameŋ to, wo le mu ɲiŋ ti ko i si feŋ lafaa, baawo kacaa keta wo le la, wo le mu kaburoo ɲiŋ ti, aniŋ wo barzakh baluwo, moo be hakkiloo tu la jee ɲaadii le, wo koolaa ŋa naa wuli, saayiŋ niŋ wuloo be ke la kaburoo kono. Wuloo fanaŋ na problemoo, aniŋ a la kuwolu meŋ be dendiŋ ate la, aniŋ m marhala doo meŋ be laariŋ, wo le mu ka moolu kenseŋ ɲoo kaŋ kotenke, wolu bee la problemoolu be ɲaameŋ, a ka munta bii kacaalu be loo la wo le kaŋ. Bari janniŋ ka futa wuloo ma aniŋ kensendiroo ɲoo bala, hashr, i ka munta bii n lafita meŋ na wo le mu, ŋa dati puru kacaa se coki ɲoo bala, wo le mu kaburoo aniŋ barzakh la ɲiŋ baluwo ɲiŋ ti, ka domandiŋ taali ye wo kono ŋa naa tenteŋ. A baraka baake, m be tentu la, la kumaɲaa ɲimmaalu la, aniŋ la programoo landiɲaa ɲimmaa, meŋ be dendiŋ baluwo la, meŋ mu duniyaa baluwo ti, aniŋ laakira baluwo. Ntolu bee be a londiŋ, moo wo moo niŋ musilimoo le mu i ti, i laata Ala la kilimbaayaa la, i sonta kiilaa la kiilaayaa la, alayhi salatu wassalam. I be i lamoyi kaŋ moolu la minnu ka Ala niŋ kiilaa fo, sallallahu alayhi wa sallam, kabiriŋ kunuŋ fo ka naa bii. I be a londiŋ ne ko hadamariyaa datita naŋ aljanna le. Bemba Adama, biriŋ Ala ye a daa ka bo potoo to, a ye malaayikoolu sujudindi a ye, a ye a sabatindi koridaa miŋ kono, wo le mu aljanna ti. Wo koridaa ɲiŋ, a be wo le kono fo marasarila keta marasalaa ti, miŋ mu jowo ti, Iblis, fo ka a funtandi naŋ wo koridaa ɲiŋ kono, ka naa jarabi koridaa kono, miŋ mu duniyaa ti. A naata bemba hadamadiŋolu minnu bota a bala, a maŋ wolu daa danna banku munkoo to, ko a ye bemba Adama daa ɲaamiŋ, bari a ye itelu la siloo bondi feŋ doo le bala, meŋ ye a loŋ ko wo le mu feŋ ti m bee be miŋ londiŋ, meŋ mu nutfa ti, wo le mu mani jiyo ti. Alamaa Ala ke la m bee suturalaa ti. Yoo, moolu bota wo ɲaama, kabiriŋ i bo i la wo daaɲaa, Ala ye a bee dantee, subhanahu wa ta'ala. I bota sinfaaɲaa wo sinfaaɲaa to ka taa sinfaaɲaa doo to, fo i ye wuluu, Ala ye a bee dantee. Londoo fanaŋ meŋ ye a loŋ i ka a fo a ye ko ilmul hadith, ɲiŋ jamaani labaŋ londoo meŋ hadamadiŋolu wulita ka kisikisiroo ke i la jooraŋo na, i ka wo mani jiyo ɲiŋ, i ka a jiibee le, kabiriŋ a duŋ-ɲaa, fo a ka form ɲaadii le, fo a ka taa a ye ke moo ti ɲaamiŋ, a ka tambi sila wo sila la, Ala la deemaaroo to, a ye hadamadiŋolu kalamutandi puru i se i faŋo kalaŋo loŋ. Fo i naana i ye funti duniyaa. I ye a loŋ silaŋ taama siloo le mu ɲiŋ ti meŋ be jamfa la. I naana i ye funti duniyaa kono, i ye i la kuwo bee ke, i ye i la taa niŋ naa bee ke, i ye harijewo bee soto. I ɲanta moo wo moo loŋ na, i ye a bee loŋ. I ɲanta mara la feŋ wo feŋ na, i ye mara a bee la. I ɲanta na toora wo toora beɲooyaa la, i ye a beɲooyaa. Aduŋ kiilaa ye wo fo n ɲe, alayhi salatu wassalam, kama fi hadith Ibn Mas'ud, ko i ka malaayikoo kii konomaa konoo kono, meŋ be konoo ɲiŋ kono, ka a fo a ye ko a harijewo safee, a siyo safee, kunna diyo loŋ fo kunna kuwo loŋ. Kiilaa ye ɲiŋ bee fo, sallallahu alayhi wa sallam. Puru moolu se a loŋ ko misilimeyaa maŋ ke komiŋ a be hadamadiŋo nooma kenoo doolu le to, a te a nooma dulaa doolu to. Bari a be i nooma kabiriŋ naŋ m bemba Adama be aljanna. A be i nooma naŋ fo janniŋ i be duŋ na i la kaburoo kono suro. Silaŋ, n diyaamuta baluwo la le. N si a fo n maŋ diyaamu a bee la, bari n diyaamuta doolu la, bari misilimeyaa wo diyaamuta a bee le la. Hadamadiŋo la baluwo la atwaaroo, a muumee kewo misilimeyaa diyaamuta. Wa qad khalaqakum atwara. Silaŋ niŋ i naata saayaa ye i tarandi, ntolu ka a fo n na kaŋo to jaŋ kaari banta. Baŋo miŋ mu, wo le mu a faata doroŋ. Bari niŋ wo nte baŋ ti jee. Hadamadiŋo be siloo miŋ kaŋ, wo le mu fo a ye muru, a bo naŋ koridaa miŋ kono, miŋ mu aljanna ti, a bemba bota daamiŋ. Waranta a ye siloo wala a ye muru koridaa doo to, miŋ te koridaa ti miŋ mu aljanna ti. Wo saabu la, wo siloo ɲiŋ, a jiidulaa doo le mu barzakhoo ti, wala mu kaburoo ti, ali ye diyaamoo saawandi daamiŋ. I fanaŋ mu jiidulaa doo le ti, hadamadiŋo ka tambi jiidulaalu minnu la. Wo kaburoo ɲiŋ, niŋ i ko kaburoo, n ka miŋ foloo fahaamu, wo le mu i ye bankoo siŋ, siŋ-ɲaa le miŋ i ka a fo a ye ko ashaq. Wo le mu ka kaburoo siŋ-ɲaa doo le mu wo ti miŋ naata kiilaa la sunnoo to, sallallahu alayhi wa sallam, walla i ko al-lahad. Wo fanaŋ mu kaburoo siŋ-ɲaa doo le ti miŋ kiilaa a naata a la sunnoo to, sallallahu alayhi wa sallam. Bari kaburoo si ke noo suluwolu konoo kono ti, a si ke noo baa diinoŋ kono ti, a si ke noo dulaa wo dulaa ti. Hadamadiŋo la kaburoo si ke noo daa wo daa ti. Kunoolu si suboolu talaa noo ɲoo teema. Jarinte feŋolu, suluwolu niŋ jatoolu niŋ soloolu, wolu fanaŋ si suboo talaa noo. Sile, wolu konoo le kono mu ite la kaburoo ti. Wo kaburoo ɲiŋ, komi ali diyaamuta a la, a masilaŋ warata. Baawo kiilaa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam a ye a yitandi ko awwalu manazilil akhirah. Laakera koridaa foloo mu ate le ti. Niŋ hadamadiŋo jiita jee silaŋ, ate niŋ laakerankoolu le be ɲoo kalama. Aniŋ duniyaa moolu kuntuta, wo le ye a tinna i ko albarzakh. Wa min waraihim barzakh ila yawmi yub'athun. Minnu be kaburoo kono, wolu niŋ bantalankoolu teema, naanewo le bi jee. Ali te tara noo la feŋ wo feŋ kalama kaburutonkoolu la kuwo to, fo Ala ye ali sibondi miŋ na. Itolu fanaŋ ali te tara noo la kuu wo kuu kalama ali la kuwo to, fo Ala ye i kibaari miŋ na, subhanahu wa ta'ala. Baluuɲaa le miŋ ye a loŋ ko aniŋ n na ɲiŋ duniyaa baluwo, i maŋ ke keeɲaa kiliŋ ti. I maŋ kiliŋ fereŋ. Aduŋ lannimoolu ye ɲiŋ fo ko, hadamadiŋo ka bo ɲaamiŋ konoo kono, a ka kata naŋ ɲaamiŋ, a la kuwolu kalamutoo ka wara wo le ɲaama. Wo le ye a tinna kaburoo kono fanaŋ, niŋ i futata jee, i la kalamutoo miŋ ka lafi i to kalamutoo to, wo le warata kalamutoo to miŋ tarata i bulu duniyaa. I si a je moo si a miira ko ate ye a muta nuŋ miŋ mu bulumuta feŋ baa ti, tintindaŋ baa ti. A ka naa wo le je ko yaara wo nteŋ. Yaara wo nteŋ. Saayiŋ a ye kuu doo le kalamuta. I maŋ a je Ala ko, fa basaruka al-yawma hadid. Bii wo i ɲaa be diyaariŋ ne. Fo kuni i buka i je nuŋ? I ka i je, bari i la jeeroo dasata. Jeeroo kesemaa, saayiŋ ne i be wo je kaŋ. Haqiqa. A faamu. Silaŋ haqiqa. Wo le haqqul yaqin. Haqqul yaqin. Silaŋ kaburoo kono, ŋa a loŋ ko n na baadimmaa ɲolu ye a koyindi moolu ma le. Hadamadiŋo, i be kontoo miŋ laa la jee, moo maŋ wo kontoo noo. Silaŋ niŋ ite dunta a kono, fo janniŋ luŋ miŋ na i be buutoo fee la. Ite be tu la kaburoo doroŋ ne kono. Kaburoo kono, neemoo bi jee, miŋ ye a loŋ ko moo te a fasari noo la moo ye, fo miŋ bulata a kono. Baawo Ala la neemoo miŋ be laakira neemoo ti, wo mu neema siifaa miŋ ti, moo te wo fo noo la moo ye, baawo kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, Ala ko, fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum. Nii kiliŋ te a loŋ na i ye miŋ maaboo i ye saabu. Yoo, wo neemoo duŋ be wo le kono. Fo kiilaa ye domandiŋo miŋ fo n ye jee, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yakankatoo miŋ fanaŋ bi jee, wo ɲaama le mu. Doolu taa, i la junuboo kontoo le mu. Doolu taa fo fawu. Komiŋ Ala ye a fo n ye ɲaamiŋ Firawuna niŋ a la moolu. I be yakankati la doroŋ. Alamaa Ala ye m bee tanka wo la. Wo kaburoo ɲiŋ, a masilaŋ warata. Aduŋ baayidaa te jee fo i ye duŋ a kono. Baayidaa te jee. Hani ntolu meŋ be baluwo kono, niŋ i loota kaburutonkoolu kunto, i ye i kili, moo te i dankuŋ na. Aduŋ ŋanaalu, alkaali baalu, seefoolu, koditii baalu, ɲaamoo ka faliŋ wolu le la kaburoo kaŋ. Ɲiŋ kantii baalu minnu buka a fo moo ye a bo a noo to. A bee be deeriŋ, niŋ i ye i kontoŋ, moo te i jinkaŋ na. Niŋ hani i siita i la kaburoo kaŋ, moo te i wulindi la. Wo mu kawandoo le ti. Kawandi baa. Wo le ye a tinna i ko kewo doo ko landumoo doo ye, n lafita i ye moolu tandi n na minnu i buka moo kuma. A ko a ye taa kaburoo to. Niŋ i futata kaburoo to, ite le be diyaamu la i ye bataa, i ye muru, bari moo te i jinkaŋ na. Aduŋ i bee be temberiŋ. A bee be bankoo le kono. Hani i si buŋo loo a kaŋ, a be bankoo le kono. Hani i si sanoo ki jee, a be bankoo le kono. I ye doo niŋ kasankee dundi ɲaamiŋ, i se ke ɲimiŋ doo miŋ warandi, i ye wo fanaŋ niŋ kasankee dundi wo le ɲaama. Wo le ye a tinna kewo ko, ataytu al-qubura fa nadaytuha, fa ayna al-mu'azzamu wal-muhtaqar. I ka jumaa le warandi nuŋ kunuŋ, kirititoo ka kuma miŋ nooma, aniŋ moolu maŋ miŋ kalamuta. Jumaa le mu wo ti atolu kono jaŋ? Wo kaburoo ɲiŋ, kuwo ɲanta ka moo miira, kaatu kiilaa ye a fo n ye le jii dulaa le mu. Meŋ be yankankatoo sii la moolu ma jee, a ye a fo ɲiŋ moo kumoo, a be wolu le kono, ka moolu kuma, aniŋ ka moolu fayindi ɲoo kaŋ faŋ, wo mu nassoo le ti, hadith Ibn Abbas. Ka moolu fayindi ɲoo kaŋ, ka baadiŋolu kuntu, ka futuɲoolu la futuwolu baŋ, ka teeroolu kuyandi, ka fitinoo wulindi bankoo ɲaatonkoolu teema. Aniŋ moo kantiyolu minnu ye a loŋ ko moolu la masaaliholu be dendiŋ wo le la, ite ka ke adaatoo ti, jooraŋo ti, puru ka wolu kuyandi. Aduŋ i ye a loŋ ko wolu la kuyaa nte bankoo la beteyaa ti. Wolu bee mu naafikiyaa le, ntolu la jaŋ moolu le ka a fo a ye naafikiyaa, bari i ka a fo a ye le moo meseŋyaa. Doolu ka a fo a ye bunaafayaa. Moolu si hakkili tu wo to. Kiilaa ye a fo, kama fi hadisi Ibn Abbas fi sahihayn. A ko a tambita kaburu fula, a ko innahuma la yu'adhaban. Ɲiŋ fuloolu i be yankankatoo le kono. A ko, wa ma yu'adhabani fi kabir. Komi i maŋ tara yankankati kuu baa le i la jeeroo to. A ko ɲiŋ doŋ, niŋ a ye i jalamuta, a buka i seneyaa. Moolu jamaa baa. Jalamuta kuwo, sako doo bi jee ka naa a je le jee, jii doroŋ i ye a fenke, i ye a seyi. Hani i ye beroo taa, walla i ye funtoo taa, walla i ye kayitoo taa, walla i ye tissue paper taa, i ye i seneyaa. Wo mu istijmaaroo le ti. Wo naata kiilaa la diinoo kono, sallallahu alaihi wasallam. Bari i ye a tika tika naŋ, i ye a bulandi wo ɲaama. Niŋ musumoo fanaŋ, i ye i jalamuta wo ɲaama, i ye faanoo jindi wo ɲaama, i ye taa. Ɲiŋ siyaata musilima kundaa. Aduŋ kiilaa ye a fo, sallallahu alaihi wasallam, ko kaburoo yankankatoo a sababoo a be wo le kono. Bari a ye ɲiŋ fo ko, kaburoo yankankatoo feŋ baa mu wo le ti, jalamutoo ka i seneyaa. Inna ammata adhab al-qabri min al-bawl. Kaburoo yankankatoo feŋ baa jalamuta wo, i buka i seneyaa. Ɲiŋ doŋ, kiilaa ko ɲiŋ doŋ wo, ate ka moolu le fayindi ɲoo kaŋ, ka baadiŋolu kuntu. Baadiŋolu, i ye wolu la baadiŋyaa kuntu. I ye teeroolu kuyandi, minnu ye a loŋ ko kabiriŋ dindi i be ɲoo bulu, i be taa niŋ naa la, i be ɲoo la haajoolu jaara la, i ye ke wolu la kuntoo sababoo ti, ite ka jele wo la. I ye a ke sila wo sila la, koritee le baŋ, kuu wo kuu la, i ye kuu jowoo le ke. Baadiŋolu, i ɲaŋ ne kafu la ɲoo ma, bari kana i kuntu. Teeroolu wo ɲaama. Ɲaatonkoolu minnu la ɲiŋ kafoo mu bankoo le ɲaato taa ti, i maŋ ɲaŋ ne kuyandi la. Dookuuɲoolu minnu la dookuwo, wo le be dookuwo ɲiŋ samba la ɲaato, i kana i kuyandi. Niŋ i ye i kuyandi, dookuwo te taa ɲaato. Dookuwo la taabaliyaa mu musilimeyaa murundoo le ti kooma, faata musilimeyaa murundoo kooma. Moo meseŋo ye tiɲaaroo miŋ ke, moo maŋ a daŋ. Munafayoo. Munafayoo, moo maŋ a daŋ. Kiilaa ye wo fo, sallallahu alaihi wasallam, ko ɲinnu be ɲiŋ kaburoo kono. I be wo le ɲaama jee to. Wo saabu la kaburoo mu wo dinkiraa le ti, komi bee ye a loŋ ɲaamiŋ, neemoo fanaŋ a bi jee. Kaburu to ko, a ka tara neemoo miŋ kono, ka a la alijanna koridaa je. I ye a loŋ niŋ moo miŋ ye alijanna koridaa je, wo dahaata fo a maŋ daha? Dahaata. Dahaata. Wo le ye a tinna kiilaa sallallahu alaihi wasallam, Cheikh Ali, a ye ɲiŋ fo ko, furee miŋ mu liimaaniyaa moo ti, i ye a loŋ furee miŋ mu Ala kankewo ti, miŋ mu alijanna diŋo ti, Alamaa Ala ye n bee ke alijanna diŋo ti. A ye n tanka dimbaa ma. Niŋ niyo bota wo la doroŋ, wo ka a la kuwolu bee loŋ ne. A ka kuwolu bee ka koyi a ma. Wo le ye a tinna niŋ i ko i be dukundi la, a ka a fo qaddimuni. Ali hawja n fee. Wo le ye a tinna kiilaa la sunnoo ɲiŋ ne bi jee, ka i hawja furee fee. Ɲiŋ kamma a si futa a la neemoo ma. Atolu si daha, ate fanaŋ si taa a la koridaa. Yoo, kaburoo kono fanaŋ, kaburu tonkoolu ka ɲoo ziyaara le, ka ɲoo je. Ka ɲoo kalamuta. I ye ɲiŋ fanaŋ fo, a naata hadiisoo to meŋ, al-Imam Ibn Abdul Barr rahimahullah, a ye a yitandi ko hadiisoo ɲiŋ beteyaata le. Ko fureelu ɲinnu, i ka bo moolu kalama le minnu ka naa i konto. Ka bo moolu kalama minnu ka naa i konto. Aduŋ a ka diyaa i ye fanaŋ, i faamaa, i baamaa, i mamaa, i karamoo, i teeroo. Niŋ waati bota, i ye futa i ma, i ye i konto, i ye duwaa i ye. Ɲiŋ mu kiilaa la diinoo la mahaasinoo, hani moo faata sanji jali, kana ɲina a la. Wo le ye a tinna kiilaa alayhi salatu wasalam, a ye ɲiŋ fo ko i si kaburoo landi, saayiŋ i be doo ɲiŋ na kaburoo kuntu. A ko, ata'arrafu biha ala qabri akhi. N be n baadiŋo ɲiŋ na kaburoo loŋ na wo la. Taamanseeri miŋ ye a loŋ ko a te ke la danna tambi kuu ti. I si wo ke noo i baabaa la kaburoo to, i bembaa la kaburoo to, i karamoo la kaburoo to. Bere baa, kembu yiri miŋ ye a loŋ ko a te tariyaa la bo la jee. Walla hani i ye konkirikoo le sii, i ye a loo a feŋ maa jee, miŋ ye a loŋ ko i be a loŋ na ko ɲiŋ ne mu kaari la kaburoo ti. I si wo ke noo, wo nte tana ti. Lallumee jamaa ye a je ko wo nte tana ti. I si a la kaburoo, ɲiŋ kamma i si a kontoŋ noo. I si a je, a si a kalamuta ko kaari naata ka naa n kontoŋ. Aduŋ i ye ɲiŋ fanaŋ fo i ka moolu kalama minnu be keeriŋ duniyaa. I ka wo loŋ ɲaadii le, minnu ka naa niŋ wolu faata, i si i ɲininkaa kaari le. Kaari duŋ fo a futuuta le. Woto, niŋ wolu be wo to, i maŋ ɲina atolu la. I ka ali la kuu ɲininkaa niŋ doo naata, ali fanaŋ ali kana ɲina i la duwaalu la. Cheikh Ali, ka duwaa n na furewolu ye, a ɲanta le. A maŋ ɲaŋ ɲina la i la. Hani i mamaɲolu, bari faŋ, a maŋ ɲaŋ na, i bee tu, ka a fo ko, Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat, wal mu'minin wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat. A naata hadiisoo to, lannumoolu ye a ko hasanoo le mu, a ti kiilaa fo, alayhi salatu wasalam, ko niŋ i duwaata i ye, i ɲoŋ doo malaayikoolu, wo le be duwaa la ite fanaŋ ye. I be a fo la i ye ko, wa laka bil misl. I ye miŋ ɲoŋ duwaa, musilima furee miŋ bee faata a ye, Ala baa, Ala ye wo ɲoŋ ke ite fanaŋ ye. I ye a loŋ wo to, ɲiŋ mu a fansoŋ kuu doo le ti. Ala kulli hali, Cheikh Ali, kaburoo, a masalaŋ warata, i ye a fo ko Usman ibn Affan, niŋ a si a loota kuntu, a si ɲaajiyo boŋ. I ye a fo a ye ite ka kumboo ɲiŋ dulaa to baake. A ko kiilaa ko awwalu manazilil akhira. Jaŋ ne mu koridaa foloo ti, hadamadiŋo be duŋ na miŋ kono, laakira koridaalu kono. Woto ali ŋa n na kaburoolu ŋa i dadaa, ŋa i loo kala kaŋ fanaŋ, ŋa feeree ke kaburoo fanaŋ, n be siŋ na ɲaamiŋ, baake mu. N be ka taa baari dulaa to, ŋa a je n na kaburoolu be sulubiriŋ ɲoo kono ɲaamiŋ. Wo nte keeɲaa ti miŋ correct mooyaa to. Ŋa ɲaa ka a je le, videolu to, Saudiya ɲolu minnu taata hijoo la, Baqi ɲolu, fo kaburoolu be temberiŋ ɲaameŋ. Ŋa n na kaburu, ŋa siloolu bondi i teema. Kaburoolu kaŋ tara sulu salaburiŋ ɲoo kono, wo ɲaama, ka munuŋ ntolu nte musilimoolu ti. Ŋa kaburoolu organize. Ɲiŋ doolu minnu tambita, niŋ wolu faata, kaburu kutoolu minnu be loo la, ŋa i organize. Ŋa siloolu bondi i teema, ŋa i tembendi. Ɲiŋ kamma la? Ɲiŋ kamma la moolu si tambi dulaalu soto noo. I kana loo kaburoolu kaŋ. I kana loo kaburoolu kaŋ. Allahu akbar. Baawo kaburoo ɲiŋ ka loo a kaŋ, a maŋ beteyaa, i ka a toora le. Est-ce que ntolu jaŋ moolu ye wo loŋ baake, Seexo? Wo le ye a tinna ɲanta diyaamoo ɲaŋ na siyaa la a la. Kaburu doolu sila wolu faata le. Kaburu bee be sulu be salaburiŋ ɲoo kaŋ. Allahu akbar. Moolu, a diyaata i ye, a kuyaata i ye, Seex Ali, i ye a loŋ baŋ, i maŋ a loŋ, i be loo la kaburoo le kaŋ. Allahu akbar. Baawo a maŋ organize. Silaŋ waatoo siita, ntolu la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ silaŋ, karaŋo ye takaddumoo miŋ ke, a ɲaatotaa miŋ ke. Karannaalu ɲanta simfaa ɲaa baa tala wo to le. Bari kantiyolu minnu be diina kuwolu ɲaato bankoo kaŋ, i ɲanta feeree ke la ka wo kuwo ɲiŋ, ka moolu taw'iya la, kaburoolu ye ke wo ɲaa. Dulaa doolu fanaŋ bi jee, kaburoolu faata jee, moolu ka ɲina ɲiŋ Ahya al Jadida, wala siidulaa kutoolu to, i ka ɲina kaburu kuwo la jee. Kene buka soto miŋ be dii la kaburoo. Walla niŋ a be dii la kenendiŋ. Wo fanaŋ te organize la, aduŋ kaburoo to m bee le ka taa jee, alimaamoolu, lonnaalu, m bee ka maa be jee. Bari jumaa le, man alladhi yatatarraq ila hadha al mawdu? Jumaa le ka tara ɲiŋ ɲoŋ fo la, pour moolu be a faamu la ɲaadii, ali kana moolu saaree saaree naŋ wo ɲaama, ali ŋa a tembendi. Baawo nte jee naa baayi la. M be naa la jee. Ŋa jiyolu fanaŋ sotondi jee. Pompoolu si soto noo jee, boowoloolu si siŋ noo jee. Ɲiŋ bee si ke noo, wolu ɲanta ka n hakkiloo tu wolu to. Ka i farafara, ka i seneyandi, wolu bee mu kuulu le ti minnu ye a loŋ ko i benta, kaburoo fanaŋ, Seex Ali, n si wo fanaŋ lafaa jee. A maŋ ke fo safee saari dulaa ti. Musilimoolu, wo nte musilimeyaa ti, kiilaa niŋ miŋ naata de. Kodi? Ani, ka kaburoolu yeera ka taa safoolu saari jee. Ani wolu mu kuu doolu le ti, nene diyaamuta i la, bari kaburu kuwo a be dendiŋ wo le la. Doolu bi jee to, wolu minnu ye a loŋ i maŋ paree ka i faŋo korite la, bari i si a kata, i kana moolu jusoo jandi ka a fo i ye ko i be taa ɲiŋ ke la kaburoolu kono. Haa? Bari i ye a ke Ala ye. Niŋ ite faŋo le la korite kuwo la. Kaburoolu, moolu la moolu minnu faata, i be i la kaburoolu kono, i be suturariŋ jee. Kana moo doolu haaɲindi wolu ɲe ka taa i wuli. Ala wo mu danda tamboolu ti mooyaa to, diinoo to, kuwo bee to kew. Wolu bee be keriŋ ne, a ye moolu jaakalindi baake. Kaburoo, niŋ moo miŋ ye a loŋ ko ite ka taa kaburoolu kono, ite ɲanta taa la kaburoo wuri la le wa? Wo kuwo jaakaloo warata. Woto kaburoo mu laakira bundaa doo le ti. Miŋ ye a loŋ moolu be tara la jee fo jamaani jaŋ, niŋ waatoo siita Ala ye miŋ sumaŋ subhanahu wa ta'ala. Moo wo moo be duniyaa daa wo daa le mu, ite faata daa wo daa, ite le kaburoo be daa wo daa. Moo ye a kalamuta, moo maŋ a kalamuta. Ali bee be maabee la. Niŋ Ala la kiliroo siita, a bee be maabee la, a bee be wuli la. Komi Ala ye a fo ɲaamiŋ, tabaraka wa ta'ala. I be Ala la nooroo loŋ na wo le la, subhanahu wa ta'ala, ali bee ye a kanda baake moo kendoo miŋ ka a la moo diŋolu ye ko, niŋ n faata, ali n jani, ali ye n seebuutoo janjandi fo ɲoo ye n samba dulaa bee to. A ko a ye, ka mun, a ko kantu niŋ Ala ye n muta, la in qadara alayya rabbi. Niŋ Ala ye n muta, a be n yankankati la la n ka do wota. Baa nte ŋa miŋ ke ŋa a loŋ. Ala maŋ feŋ fo a ye de. Ate diŋolu, a ye miŋ fo wolu ye, wolu ye wo ke fo ko ye bandi, Ala ye ko fo ɲoo ye ko ye ate seebuutoo samba daa wo daa, a be i samba la. A be i samba la. Ala ko a ye mun ne ye i luu wo la? A ko a ye n maŋ hani, i silaŋ ɲaa le n duŋ ɲa. Allahu akbar. So, n ka miŋ coodi jaŋ to, wo le mu Ala ye a kafu ɲoo ma ɲaamiŋ, moo bee kafu la ɲoo ma wo le ɲaama. يجمع الله الأولين والآخرين على صعيد واحد. Ala ye wo le fo. Kiilaa ye wo le fo n ɲe, alayhi salam. A be moo bee kafu la ɲoo ma kew. Wo kafu ɲoo moo ɲiŋ, i be daa wo daa, i be naa maabee la wo kafu dulaa to. N si kumoo loo jaŋ, ɲiŋ kamma mawduu kutoo ɲiŋ si lati noo. Wallahu ta'ala a'lam. A baraka baake, docteur, a ɲiiɲaata baake. Ko ŋa a fo kaburoo aniŋ yawmal qiyaama loŋ, niŋ ate fota ka sonno moolu lipa le baake. Tooɲaa sewo kuwo be jee, baawo moo te futa noo la arijana suwo ma, fo i si tambi naa niŋ kaburoo to. Bari hadamadiŋo, feŋ wo feŋ mu silaŋ kuwo ti, niŋ wo fota, a ka lafi a la diyaa kuwo, a ka a manendi a bulu. Saayaa be wo le ɲaama faŋ. Saayaa kuu diyaata moolu bulu ɲaa wo ɲaa, hakkilimaalu. Niŋ i ye ate fo doroŋ, moo bee la kontaanoo ka jii le. A maŋ ke i maŋ laa yawmal qiyaama la, bari i ka i miira baake le. Saayaa ka moo miirandi baake. Yoo, i ye meŋ fo jaŋ, a kummayaata kaburoo la kuwo to, ka a je ko tooɲaa le, sika te jee. fo moo ye taa kaburoo kono. Niŋ maadaama a te baayi la fo i be taa kaburoo kono, wo to moo si i faŋ pareendi silafandoo la. Silafandoo meŋ be a sooneeyandi la ko ŋa a moyi ɲaameŋ, silafandoo meŋ te i perdi la, i te i detendi jee ko ŋa a moyi ɲaameŋ. Baawo ŋa fuloo bee le moyi. Niŋ i maŋ a ke kuu, i be taa dete la ɲiŋ teemantoo le. Niŋ i ye a ke kuu, i si dahaa jee. Wo dinkoo le, maadaama ŋa wolu le moyi, wo to wo be n nafaa la meŋ na, wo le ŋa n faŋ pareendi. Moo wo moo chance be i bulu le. Nte be daameŋ to jaŋ, chance be n bulu le. Ntolu meŋ be jaŋ, chance be ntolu bee bulu le. Kaatu muŋ ne, n ka n nii jii le. N ka n nii jii le. N be siiriŋ kodi, n be foɲoo kono. N daa maŋ muta, n neŋo maŋ muta. Ntolu si feŋ fo noo le, Ala la mantayaa be wo to meŋ si n kanandi noo. N si a fo noo Ala ye yamfa n ye. N si a fo noo moolu fanaŋ ye yamfa n ye, ŋa a miira minnu ye kuu ke. Wo to chance le be ntolu bulu. Bari mennu be kaburoo to, chance banta. Meŋ be ate bulu chance to, fo niŋ a ye moo tu a kooma de, meŋ ka duwaa a ye. Bari niŋ a maŋ ke wo ti, a faŋo chance koteŋ, wo te jee. Ate te feŋ lafaa noo la a faŋ kaŋ, fo moolu ye meŋ lafaa a kaŋ, kiilaa sallallahu alaihi wasallam ye a sabati. Wo kamma la moo si hakiloo tu wo baluwo to baabaake ko Seexoo ye a fo ɲaameŋ. Doo meŋ tuta jee, a ye n hakiloo bulandi, wo mu idaafa ti, wo le mu ɲiŋ ti ko, kaburoolu ka topatoo. Tooɲaa Seex. Kaburoo to faŋo, kaburoo doolu be jee niŋ i taata, wallahi, i ka a kata le, i ye a kata, fo i si doro kaburoo kaŋ. I ye a kata ɲaa wo ɲaa. Comme ça, hani i ye ɲiŋ loŋ. Bari i buka a bo noo. I buka kana noo a bala. Ite loota daa wo daa. Niŋ i maŋ loo kaburu doo kaŋ, i be loo la kaburu doo kaŋ. Niŋ i maŋ loo kaburu doo kaŋ, i be loo la kaburu doo kaŋ. So, kuwo koleyaata baake le bii, a koleyaata. Koleyaata baake, baake, baake. Wo kamma la ŋa a miira moolu ye kuwolu jiibee. Dulaa kutoolu meŋ ka loo, i ye kaburoolu loo. Seexoo, ntolu la, n be problème baa le kono, sako Kombo jaŋ maafaŋ. Saayiŋ a lafita futa la santoo to fanaŋ saatee baa le to. Bari Kombo jaŋ de, saayiŋ de, a duuta de. Anduŋ moolu ɲanta a jiibee la, moo bee naata jaŋ de. Ɲiŋ mu duwaa jaaboo le ti. Mennu be jaŋ Kombo jaŋ. Banku tiyolu, saatee tiyolu, ɲiŋ mu duwaa jaaboo le ti. Moolu ye i la wuloolu le kono tu jee. I ko jinoolu be bitiriŋ i la daameŋ to. I naata Kombonkoolu la jina saatewolu to. I loota jee. Nuŋ to i faŋo la moolu buka haaɲi la daameŋ to. Moo buka hani tandakoo ke la jee. Bii a bee keta koridaa ti. Wo nte duwaa jaaboo ti? Wallahi, wo mu duwaa jaabi baa. Saatee te jaŋ meŋ dooyaata. Saatewo bee le nakita ɲoo la. Moolu be kili la a bee nooma hani saayiŋ. Wo mu duwaa jaabi baa. Bari i kana ɲina yawmal qiyama. I ye koridaa suma, i ye koridaa suma. Meŋ siyaata mayili 3 ti, mayili 2. Kaburoo maŋ soto jee. Dulaa doolu, wallahi. Baraaji ɲinoo diyaata moo ye ɲaa wo ɲaa, a te haaɲi la ka a fo a ka fure wala a ka bo kunkuŋo ka wo. Niŋ a ye a laa jee, i te a fo la moo ye. A ka janfa jaw ke. Fo i ye a bulandi motoo la. Fo i ye a bulandi motoo la. Doolu faŋo be jee, bii a ka a tinna moolu buka maabee noo baadiŋ dulaa. Because moto te i bulu. Keebaa kotoolu, i buka maabee noo. Fondinkeelaalu, moolu maŋ kendeyaa, i buka maabee noo. Mennu ye a loŋ ko i be taama la kilomètre. Ntolu nanta taa baadiŋ dulaa, m maŋ a loŋ fo i hakiloo be a kaŋ. Wo luŋ duuta le, wo lem na Ustaz musu doo nanta faa baŋ Birikama. N taata jee baadiŋ dulaa. Seexoo, wo luŋ duuta nte faŋo bulu. N taamata, n taama, n maŋ yilla, ka taama, ka taama. N be seele la waatoo meŋ na, wallahi, labaŋ, a domandiŋ a ke la n bulu nimisoo. Because ŋa bataa siifaa meŋ ke. Sako meŋ keebaayaata duŋ. Woto n ɲanta a jiibee la le, ŋa jiibee dinkiraalu niŋ ŋa estate-olu bondi. Ntolu le taa mu estate-olu ti, i ka a saŋ ntolu le. Janniŋ i ka a waafi i ma, ali kaburoolu bondi. Kaburoo te baayi la de. Wallahi, doolu la kaburu suwo maŋ tambi koridaa la, 50 by 50. Ite koridaa, saatoo meŋ ye a loŋ ko moo meŋ be a kono, a siyaata 10,000, 5,000, i ka taa 50 by 50 dinkiraa taa, i ka a dii wo la i ko wo le mu kaburoo ti. Janniŋ i be a fo la sanji 10, luŋ wo luŋ moolu be faa kaŋ. Luŋ wo luŋ moolu be faa kaŋ. Niŋ i ye wo dii wo la, n ka ɲiŋ tartiiboo meŋ fo, a be ke noo la le? A te ke noo la. A te ke noo la, because ntolu maŋ wo style o soto. Saudiya ɲolu, Baqiya ɲolu, Maala ɲolu, Makka. Hani saayiŋ jee be beteyaariŋ. Muŋ ne ye a saabu? I ye kuwolu tembendi. Kiliŋ, fulanjaŋ wolu ye, biriŋ i ye a loŋ ko jee kaburu dinkoo siŋo koleyaata, baawo Sahara kono. Niŋ i ye bankoo siŋ keɲoo, a ka kati le. Wo le ye a tinna, nuŋ to faŋ, moolu ka furewo sika le, i niŋ a ye taa fo i ye futa, i ye a siŋ. Furewo ye tara laariŋ, i ye a siŋ. Niŋ i ye a siŋ doroŋ, i ye a baadee. Kaatu niŋ i ye a tu jee doroŋ, Sahara kono le, a be jii la a kaŋ. Yoo, saayiŋ mansa ka muŋ ne ke, niŋ i lafita daameŋ to ke la kaburoo ti, i ka moolu bula i ye taa kaburoo siŋ, i ye concrete-olu ke jee, i ye daabetindaŋolu ke a la. A ye tara wo ɲaama, kaburu kuwolu siŋ, i ye bondi. I si a je niŋ moo ne faata, i si a ke wo kaburu kuwo kono. Ndi ka jii le doroŋ i ye a landi jee. Niŋ a ye waati sii, baawo fo moo ye tiɲaa. Jamaa wo le siyaata. Niŋ a ye waati sii, i si chemical-olu ke jee, meŋ si a tinna i si wolu seneyandi noo, i ye wo feŋolu meŋ be wo toolu, i ye wolu ke dinkiraa doo to, i si a je kaburoolu yele. Wo kaburoolu moo doo si ke naa ke jee. Bari i ye a loŋ wo bee mu organise le ti. Ntolu duŋ maŋ wo soto jaŋ. Ntolu la jaŋ bankoo be beteyaa. Yoo, bankoolu maŋ beteyaa. Bankoo le be ntolu la jaŋ. Idan niŋ ŋa kaburu kendoolu soto, kaburu koo kendoolu soto, a be mee la janniŋ a ka faa. Bari i ye taama kaburoo la, i lafita i la moo baadee la, a ka ke yankankatoo ti. I ka i miira i bi taa ɲaameŋ. Niŋ Ala ye a meŋ ite maakoyi kodoo to, ite maŋ moo soto meŋ be i maakoyi la, moo faata i bulu, i be a baadee la ɲaadii? Aduŋ musilime kundaa la, i be a je la ko a be ke la ite ye tooroo to, a ye ke moolu fanaŋ ye tooroo to, mennu naata i maarii saŋo to. Woto ŋa a miira alikaaloolu si meŋ maakoyi wo kundaa la. Samaa kono fanaŋ. A buka taa noo. Dulaa doolu motoolu buka taa noo. Wolu bee mu kuwolu le ti mennu ye a loŋ ko ŋa i juubee, ŋa i topatoo. Kaburoolu fanaŋ ye sansaŋ. Dinkiraa doolu be jee kaburoolu buka sansaŋ. Kaburoolu, a ka tinna moolu buloo ka sii kaburoolu ma. Beeyaŋolu buloo ka sii kaburoolu ma. Dulaa doolu be jee kaburoo fanaŋ buka siŋ, mennu ɲanta taa la kaburoolu siŋ na, wolu buka taa kaburoo siŋ, mennu maŋ ɲaŋ na taa siŋ na, i maŋ feŋ doo je, wolu le ka taa jee. Kata koleyaa, i la moolu ye a faa. Nte ka tuloo fo la, i la moo banta. Moo bee maŋ ke siilaa ti suwo kono. I baadiŋo le faata. Ite duŋ ye a loŋ ko ite maŋ ke alifaa ti, ntolu la jaŋ alifaa kuwolu le soto. Alifaalu le ka tara furewo bala, alimaamoolu niŋ karannaalu fo wonde. Ka a kuu, ka a topatoo. Ite maŋ tara wolu moolu. Semboo be ite la, kata moolu la. Ite la baadiŋo faata, ali kata moolu la. Ali niŋ i ye taa. Bari moo jamaa be jee bii niŋ saŋo keta i la suwo kono, itolu buloo ka tara laariŋ ɲoo kaŋ, i ye sii suwo kono. I ye tara kumoolu fenkoo la. Moo koteŋolu le ka wuli, wolu ye taa jee. Niŋ i taata, niŋ Ala maŋ a ke moo siifaa doolu ti, wolu buka bataa, i ye a siŋ domandiŋ, hani ate nonkoŋ katoo sii la, i ye furewo ke wo to. Moo doolu niŋ i ye i laandi kaburoo kono, aniŋ daa teema, a ka sutiyaa baake le. Wo le ye a tinna wuloolu ka i wuri. Moo buloo si sii noo a ma. Niŋ kaburoo sinta nuŋ a ɲaama kendeke. Tooɲaa tooɲaa, hani mennu ka moolu wuloo wuri ka taa feŋolu ke i daa kono, a haraamuta ɲaa wo ɲaa, janniŋ i buloo ka futa wolu doo ma, i be waaɲaari la. Bari muŋ ne, jeni jee doroŋ, hani i buloolu taa i ye a ke teŋ doroŋ, i si futa furewo. Parce que saayiŋ feŋ wo feŋ si ke noo a la. Moolu ɲanta ɲinnu fanaŋ juubee la baluwo kono, ŋa a juubee. Moo horomata le, a be baluuriŋ, moo horomata le niŋ a faata fanaŋ puru ŋa jee dadaa. Ɲiŋ ne mu domandiŋo ti, Cheikh. Sa tenteŋ, aniŋ fulanjaŋo, i be a dati la daameŋ to, bii na kacaa faŋo be wuli la daameŋ to, ɲamba sokola, wo le mu saayiŋ, fo kaburu to baluwo, Cheikh, aniŋ ɲiŋ barisa, wo le mu kuwo bee labaŋo ti baŋ? Baawo ɲiŋ mu kuu meŋ ti, hani saayiŋ moolu be ɲiŋ bankoolu faŋo kaŋ, mennu maŋ tara laariŋ wolu la le. Mennu maŋ laa, jumaa le taata, jumaa naata. Niŋ moolu faata doroŋ a banta le. Moolu be laariŋ. Musilimeyaa janjanta ɲaa wo ɲaa, moolu be laariŋ wo la le. Doolu be laariŋ ko m be wuli la, bari doolu be laariŋ ko n te wuli la. Kaburoo doroŋ a banta. Saayiŋ fo baluwo le be jee baŋ kaburoo koolaa? Aniŋ wo kaburoo koolaa, muŋ ne, n lafita ŋa kacaa wo la, kaburoo koolaa. Fo kuu doo le be jee? Cheikh, ala baraka, jazakumullahu khairan, en docteur. Janniŋ ali ye meŋ fo teŋ, saayiŋ hani m maŋ feŋ lafaa wo la, parce que waatoo te jee. Bari n lafita point kiliŋ fo la doroŋ. Wo le mu, ntolu bee be sondiŋ ko m be faa la le. Hani kaafiroolu. Komi faa koolaa meŋ be jee, doolu maŋ soŋ wo le la. Doolu ye a miira niŋ i faata komi i ka ke moo doolu ti, i ye wuluu, doo ye wuluu koteke. So tasalsuloo le, doolu ye a miira wo le ɲaama. Tanasukh la. Tanasukh la. Kodi? Comme c'est que, ko i ye a muta ko baluwo te baŋ na. Haa. A to niŋ saayaa koolaa baluwo te jee. Haa. Doolu ye a miira ko duniyaa te baŋ na. Doolu niŋ i faata i ka dadaa le koteke, i ye wuluu, doo ye wuluu, doo ye wuluu, doo ye wuluu. Fo ila ma la nihaya. Bari komi faa m bee sonta wo la. Hani kaafiroolu sonta wo la. Hani na moo kalantaŋolu mennu ka diyaamu, ali ye kibaaroo moyi saayiŋ, meŋ na doolu be jee, banko diŋolu le mu, i be banta. I ye a faamu, i ka ɲiŋ kuma kaŋ, ka a fo ko diinoo bee mu kenseŋo le ti, i ka kuma jamaa fo. Ali ye kalaŋo. Wolu faŋo, i sonta faa la le. Jumaa, i ka a fo meŋ ne fo 100. 100 le mu baŋ? Yoo. Nde buke doo faŋo fo na ɲaama. Komi wolu faŋo be sondiŋ saayaa la le. Bari n lafita daameŋ to la jaŋ, wo le mu alifaalu meŋ ye a loŋ ko seehoo, i ka i diŋolu la baluwo topatoo. Diŋo i ka a karandi. I ye a faamu? A la kondo siimandaa saabu i ka a dii a la. A la lonci i ka a dii a la. I ka uniformoo dii a la. A la paasoo taa niŋ naa i ka a dii a la. I ye a faamu? A sotota feŋ feŋ na i ka a dii a la. Puru a si kututa duniyaa. Bari wolu jamaa bi jee ka ɲiŋ na ka diŋo topatoo, topatoo ɲaa la meŋ ye a loŋ ko hani ite bota jaŋ, a si i nafaa noo kaburoo kono. Allahu akbar, Allahu akbar. Alifaa jamaa la problème wo le ti. I buka diŋo kuluu, kuluu ɲaa la, ka a karandi, karandi ɲaa la, ka a londi sila kaŋ meŋ ye a loŋ ko hani ite bota jaŋ, a te ɲeɲele la. Seehoo, moolu be keeriŋ, i taata laakera, kabiriŋ i taata diŋolu, i ye muŋ ne hamoo soto, wo leŋ naafuloo meŋ i baaɲolu ye a tu, naafuloo meŋ i faaɲolu ye a tu, i be a talaa la ɲaadii? A banta. Wolu buka i miira ka tasalle kiliŋ saŋ ka a ke i baa walla i faa ye sadaa ti. I buka ɲiŋ miira ka salibasoo saŋ ka a ke i baaɲolu walla i faaɲolu ye sadaa ti. Wolu buka ɲiŋ miira ka duwaa i faaɲolu walla i baaɲolu ye. Allahu akbar. Allahu akbar. Because muŋ ne mu, i faalu le fanaŋ maŋ a ke wo ɲaama. I baalu le fanaŋ maŋ i londi siloo kaŋ. Allahu akbar. Wo le la ŋa keebaa doo je a be woosii kaŋ. Keebaa ka ɲiŋ woosii ɲe le. A ka a ye dinkelu soto meŋ ye a loŋ ko a ye kontoŋ fo, m maŋ lafi ka i bee fo de. Bari a ye diŋolu kontoŋ fo. I bee ye futuuta, i ye diŋolu soto, i ye kodoo fanaŋ soto, bari i bee ye bo a to. I taata yen, ko daa saayiŋ feŋo le be siiriŋ fayi. I ɲiŋ na musoolu. A be suulaariŋ deemaaroo la wolu bulu, bari wolu maŋ paree ka wo ke. Bari niŋ i ye a je a fo koleyaata, bari keebaa fanaŋ, a fanaŋ mistake ta le. Baake. I ye a faamu? Waaji Cheikh rahimahullah ka ɲiŋ fo. Komi niŋ i ye Ala bali diŋo la. A si i bali. Ha? Ala fanaŋ ka muŋ ne ke? I diŋolu nafaa, Ala ka ne a ke ite fanaŋ. A ke i bali wo la. Woto jaŋ mu na mu hakkilitu baa le ti. Moolu ka ɲiŋ kiriŋ baasoo bee ka moyi ke diŋolu kuni subaa. Wo bee pour tubaabu karaŋ kana daŋ. Métier meŋ be a karaŋ kaŋ, a kana daŋ. A si tara korti korti kaŋ. Niŋ i sotota feŋ feŋ na wo to, joo lem baŋ, walla uniforme lem baŋ, walla feŋ feŋ mu kitaaboo lem, buku lem, a si a saŋ a ye. Wallahi, wallahi. Baynama fo a ye subaa faŋo sali le faŋ. A daa te wo to. A daa te wo to. I ye a faamu? A ye Ala loŋ, niŋ a tara ko i maŋ a londi Ala la, a ye Ala hakkoo loŋ. Niŋ a ye Ala loŋ, a ye Ala hakkoo loŋ. A ye ite hakkoo loŋ, a ye baa hakkoo loŋ. A be wo kata la le. Bari ite maŋ a londi wo la. I maŋ a londi wo la, wo kamma la, pour i ye a tiɲee domo, a be koleyaa la le. Wo ye a la saama si musoo futuu, niŋ wo ko a ye wulitaŋo dii, a si wulitaŋo daa diyaa la. Hani diyaamu te a ke la. Niŋ ite ko a ye wuli kiliŋ, a si complain. Baabaa fanaŋ na kuwolu siyaata. Baabaa ka dépense bondi, a ka muru kodoo, a ka kodoo ke ɲaadii? Naa saayiŋ feŋ te a bulu, a ka kodoo ke ɲaadii? A si complain, bari niŋ musoo ko a ye naŋ, a si a bondi. Ka ite lem. A koleyaata le. Wo koolaa seexolu ka meŋ fo ko meŋ ka wuli kaburoo kono. Wo fanaŋ mawqifo ti meŋ ye a loŋ ko a basilaŋo warata. Ka wuli. Fa idaa hum qiyaamun yanzuruun. Yanzuruun. Niŋ moolu wulita silaŋ. Lonnaalu ye kuma jamaa le fo jee rahimahumullah, ko moolu be wuli la i mindoo to. I mindoo to. Ka bo kaburoo kono. Ka bo kaburoo kono. Allahu akbar. Yoo, niŋ i wulita wo to, i si dinkiraalu jiibee, dinkiraa meŋ, arasatu qiyaama, dinkiraa meŋ i buka suutee. Because ite ye meŋ loŋ duniyaa kono, buŋolu be looriŋ. I ye beŋolu loŋ, yiri kaari be jaŋ nuŋ. I ye a faamu? Feŋ kaari be looriŋ, dinkiraa kaari. Bari silaŋ kuwolu bee le falinta. Kuwolu bee be faliŋ na. Kuwolu bee be faliŋ na le. I ye a moyi. Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ard was-samawat. Wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. So kuwolu bee le faliŋ na, hani samaa be yelema la. Ɲiŋ samaa meŋ be santo, a be yelema la. A be koloŋ na. A be koloŋ na. Kuwolu bee le faliŋ na. Wo kamma i be fanjara dinkiraa to, ite domandiŋo suutee la. Inna lillahi. Aduŋ moo bee be wuli la le fanaŋ, i bala, a fo koleyaata le, bari kiilaa saba wo le ye a fo ɲaama. I bala kenseŋ. Niŋ n ko bala kenseŋ. Faani te i bala. Yoo. Bala ke, i ye a loŋ moolu ka a bila ko juu kenseŋo, wo le garata, juu kenseŋo, a garata bari bala kenseŋo le jawata. Kadi ko juu kenseŋo, maanaa juwo wo le be banta. Bari a bala doo a si noo dendi ko bala. Bari bala kenseŋo, wo le hani julu booroo te i bala. Moo be kenseŋo baa waati. Moo be kenseŋo. Wo koleyaata le de. Kiilaa sallallahu alaihi wasallam, meŋ foloo be sitifaanoo taa la, wo le mu Nabila Ibrahim. Allahu akbar. Nabila Ibrahim. I ye a faamu? Kuwolu meŋ be wo to, seexoo, moolu be funti la ka bo ko i mindoo to. Wo le ye a tinna moolu bi naa taa la kiilaa daloo, kiilaa daloo, alhawl. Niŋ i wulita, i bi taa. Wo jooyoo fanaŋ to. Wo fanaŋ diyaamoo be jee, parce que docteur bi ɲaŋ na lafaaroo ke la wo to. Moolu niŋ kiriŋ baasoo bi naa kaari mindoo to le wuli la. Annabiyoolu bee daloo soto le. Moo wo moo ye ite annabiyoolu daloo. Kiilaa sallallahu daloo, niŋ moolu kiriŋ baasoo taata jee, doolu bi jee, malaayikoolu si wolu bayi. I be i bayi la. Ka i bayi, ka a fo i ye ali muru. Ka i bondi kiilaa daloo baa fo alayhi salatu. Anduŋ i fanaŋ be kiilaa la mantoolu. Kiilaa la mantoolu le. Kiilaa si diyaamu malaayikoolu ye, a fo a si a wuli bula n na mantoolu le. Ummati. Bari malaayikoolu si muŋ ne jaabi? Fa innaka la tadri ma ahdathu ba'dak. Ite maŋ a loŋ, ite koolaa, ɲiŋ ne kuwolu be kota kotayaa diinoo kono. I ye kuwolu meŋ ke meŋ ye a loŋ ko Qur'aanoo maŋ a yitandi i la, i la sunnoo maŋ a yitandi i la. I ye kuwolu meŋ dundi diinoo kono meŋ daa te jee to. Wa ɲiŋ bundaa a jaŋata. I ka problème baa le fo teŋ de. Ŋa problème baa le fo teŋ. Ɲiŋ mu problème ti meŋ ye a loŋ ko a saŋarata baa. Wa seexoo, hakkiloo diyaata ɲaa wo ɲaama. Kiilaa sallallahu alaihi wasallam ye meŋ samba naŋ. Sallallahu alaihi wasallam. Alqur'aanoo ye meŋ fo, saahiboolu la fahamuroo to, ŋa a ke wo ɲaama. Ɲiŋ mu I ko i be a fo la ko, i be a fo la ko ite maŋ a loŋ i ye meŋ ke i kooma. I kooma. Comme ça, wo mu problème le ti. Problème baa. Bii moolu de, saayiŋ si moolu de nuuto siyaa, hani be ɲiŋ karoo meŋ kono, seexoo, Rajabu karoo meŋ be a kono. I ye a faamu? Moolu ye kuu jamaa tunka, i ye a ke jee to, i ko nuuto siyaa. Doolu bi jee wolu ye a ke, comme bari itolu maŋ a loŋ wo ɲaama, alifaalu le ye a fo i ye wo ɲaama, i laata a la, i ka a ke. Kuu jamaa le meŋ ye a loŋ ko a maŋ jari ŋa wolu bee fo jaŋ. I ka a ke ɲiŋ Rajabu karoo kono. Meŋ ye a loŋ ko daliiloo le karoo la. Niŋ n be a moyi la, a ka munta hani nuutoo siyaa, a ɲanta loo la feŋ ne kaŋ. Wo le mu tooɲaa ti. Nuutoo siyaa, wo dammaa maŋ ke daliiloo ti. I be a la daliiloo kaŋ meŋ koyita feŋ, niŋ wo nte Abu Israil, meŋ ye a loŋ ko Sahih Bukhari kono, hadiisoo bi jee kiilaa sallam, luŋ doo a funtita, a ye kedeŋo je looriŋ tiloo la. A buka diyaamu, a buka sii, a be sunniŋ. I ye a faamu? A buka bo daŋ. Kiilaa sallam ko jumaa le ɲiŋ? I ko a ye Abu Israil. A ko muŋ ne mu a la kuwo ti? I ko a ye ko ɲiŋ de a ye tawoo le taa, tawoo, nadara. An yasum. Wala yaq'ud. Wala yastadhill. Wala yatakallam. La ilaha illallah. I ye a loŋ ɲiŋ bee komi niŋ a keta i ye a ke Ala le kamma, komi ntolu la jeeroo, kuu baa le mu. Kuu baa le mu. A ye tawoo le taa ko, a te diyaamu la moo ye, a be loo la siŋo la a te sii la, a be tara tiloo kono a te duŋ na dibeŋ koto, aduŋ fanaŋ a be tara la sundiŋ. Ala ye. Ala ye. I ye a faamu? Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, i ye a loŋ ɲiŋ mu kuu baa le ti. Bari kabiriŋ a niŋ Kiilaa la siloo waalita, Kiilaa a ko i ko muruhu falyaq'ud walyastadhill walyatakallam walyutimma sawmahu. Ali a yaamari, a la suŋo, a ye ko ɲiŋ ne wo le. A ye wo timmandi. Bari ali a fo a ye diyaamu, a ye moolu diyaamu. Ali a fo a ye ko a ye sii, a ye wo loo kenseŋo la. Ali a fo a ye ko a ye wo tiloo la. Seexoo, ntolu la jaŋ, a ka koleyaa ka moo doo moyi ko kaari kaliwaa le taa, a dunta kaliwaa la. Kaari muumee. Wallaahi, a dunta kaliwaa la sanji 7. Seexoo, a fo koleyaata. Bari kaliwaa, Kiilaa sallam janniŋ a ka ke annabiyomoo la, a ka kaliwaa ke le. A ka ke annabiyomoo la, a buka kaliwaa ke. Wala a ka feere. Koni, a ka feere. Yaa? A ka feere a faŋ ye. Gaaru Hira. A maŋ tara looriŋ tili konto kaŋ, aniŋ sarati kaŋ. Yoo, wo faŋ janniŋ a ka ke annabiyomoo ti le a ka koo ke. Kaliwaa. Kabiriŋ a keta annabiyomoo ti, a ye meŋ samba wo le mu muŋ ti, wo le i'tikaafoo ti. Woto kuwolu, wo ka meŋ coodi jaŋ doroŋ, moolu bi naa Kiilaa la daloo to alayhi salatu wasalam, malaayikoolu si i bayi. Muŋ ne ye a tinna i ka i bayi? I ye kuwolu le tunkaŋ, i ye kuwolu le ke diinoo to meŋ daa te jee to. Woto ɲiŋ fanaŋ mu hakkilitu baa le ti. Moo, musilimoo le mu ti. Feere ke be feŋ feŋ ke la ɲiŋ diinoo to, i bula daliiloo to loŋ meŋ saayaata. Allahu akbar. Niŋ wo nte, Ala maŋ tanka la, bataa si ke, i ye jiki tiliŋ na jee to, i te naa wo tara la jee to. Ala maa i tanka wo la. Amiin, amiin. Woto, yawmal qiyaama, komi ŋa a fo ɲaameŋ doroŋ, niŋ moolu wulita kaburoo kono, dinkiraa le meŋ koleyaata baake. Moolu be wuli la alihaaloo meŋ kono, samatee te duŋ na moo. Samatee te jee, i ye a faamu, i si meŋ duŋ, naafoo te jee, dendika te jee, kutu te jee, faani te jee. Moo bee kenseŋ komi i wuluuta ɲaameŋ. C'est comme ça, i be wuli la, i be wuli la, bankoo le be feteŋ na i fee baŋ fondoŋ. I be dedaa la, comme ça, wo ye n jaahali. Allahu akbar. Bankoo be feteŋ na. Moolu ye funti. Aduŋ komi a diyaamoo janfata, a diyaamoo koleyaata, Seexoo. Tooɲaa, tooɲaa. Komi moolu, Seex Omar ye a fo a la diyaamoo to, moo wo moo, doolu la kaburoo be ke la beyaŋolu le ti. Beyaŋolu le be kono le be ke la i kaburoo ti. Komi jatoo kono, wo le mu doolu la kaburoo ti. Doo be ɲewolu kono, kono le mu i la kaburoo ti. Bari wo bee, Ala be a bee funtindi la. Bankoo ye feteŋ, meŋ taa mu bankoo kono ti. Bankoo ye feteŋ, ye funti. Fa idha hum qiyamun yanzurun. I si wuli, i tara looriŋ, i ka i ɲaa teyi kaŋ, i be dulaa jiibee la. Muŋ ne mu? Comme ça, i la wo kulu kotolu niŋ buuburiŋolu, fure buuburiŋolu, tumboolu ye meŋ domo, a bee bi naa. A bee le bi naa, bari komi Kiilaa fo hadiisoo to sallallahu alayhi wasallam, feŋ kiliŋ be hadamadiŋo bala buka tiɲaa. Ko bala jaatoo si tiɲaa noo le. Bala jaatoo, tumboolu si a domo noo le. Wo le ye a tinna darsoo le fanaŋ mu ntolu bee ye. Moolu be keriŋ seexoo la baloo la ɲiiɲaa, baloo la malamaloo, baloo la leebuloo, a la keekuwo. Wo ye batayindi baake seexoo. Baake, baake. Wo jarata i ye haraamoo domo pour baloo ye leebul. A jarata i ye wuliyaa fo pour baloo ye leebul. A jarata i ye kuwo bee ke, a jarata hani i ye moo faa. Pour baloo. Seexoo, moolu, ŋa a moyi saayiŋ moolu ka a ke, ka meŋ fo sacrifice le fo muŋ ne mala. I ye a faamu? I ka a ke pour doolu ka i jaa fo i suufoolu kuntu. Pour ka kodoo soto. Doolu a jarata i ye i diŋolu bo. Kodi? Pour i ye kodoo soto. Walla a jarata i ye i la musoolu bo. Pour i ye kodoo soto. Ɲiŋ bee pour duniyaa baluwo. Meŋ ye a loŋ ko, komi seexoo ye a fo a la diyaamoo to, niŋ a meeta, tuma la a keta sanji 100, tuma la i te wo faŋo siyaa la. Wo maŋ siyaa, meŋ ka wo. Kodi, niŋ i ye wo faŋo siyaa, a si ke i faŋo te be tara bataariŋ jaŋ ne. Janniŋ i be wo fita la wo. I faŋo be pasi la le. Kodi? Yoo, woto bee, moolu ka ɲiŋ bee ke pour ɲiŋ baluwo. Wo la lonnaa doo ye a fo ko, i'mal li dunyaka li qadri baqa'ika fiha. Wa'mal li akhiratika li qadri baqa'ika fiha. I la duniyaa, bal feŋ topatoo duniyaa ye baŋ, komi i la tu duniyaa hapoo la yaroo, a la yaraa. Wo ɲaa kiloo fanaŋ, laakira fanaŋ, i be tu la jee waatoo meŋ hapoo la. Wo baaroo ke wo fanaŋ ye baŋ. Wo le mu hakkilimaa. Wo le mu hakkilimaa, kodi. I ye a loŋ baluwo meŋ ye a loŋ ko, komi ŋa a fo sanji 100 niŋ wo soto, a si ke i be tara pasiriŋ. Silaŋ baluu doo meŋ ye a loŋ ko wo te baŋ na. Moo jelu faata wo niŋ bii? Sanji jelu? A meebaata. A meeta le. Wolu meebaata le. Hani bii, i be labooroo. Habila niŋ Qabila. Kodi? Habila niŋ Qabila. Wolu meebaata le. Ma wala sanjoo faŋo loŋ. Moo doo, moo doo. Kodi? Woto ɲiŋ bee mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko hakkilituu le. Almuhim, docteur si a kumandi jaŋ, ka bo kaburoo kono. Comme ça, i ko moolu la kulu kotoolu niŋ feŋolu. I bee muta le i ye kafu ɲoo ma. Ŋa, i ye a codi diyaamoo kono, ka a fo ko moo be buubuu la le, bari feŋ be tu la jee. Kiilaa sallallaahu alayhi wa sallam ye ko ɲiŋ ne. Ko moo la jaatoo ɲiŋ bee, wo si tiɲaa noo le. Wo si domoo noo, parce que bankoo ti, walla feŋ doo i ka a la. Bari feŋ be moo bala meŋ ye a loŋ ko buka tiɲaa. Feŋ doo buka tiɲaa wo to. Ala ka wo tu moo bee la bala. A ka munta wo le mu turoo ti baŋ, fo wo le mu kuloo ti? Wo le mu turoo, turoo tiri meŋ ye a loŋ ko, moolu bee ka naa dedaa wo la koteke ka wuli. Allahu akbar. Hadamadiŋo. Adbu zanab. Wo adbu zanab ɲiŋ, moo bee ka naa wuli wo to koteke. Bari nak, wo dinkiraa kiliŋo to moo doolu bi jee, i suboo, walla i yeloo, walla i jaatoo, a buka tiɲaa de. Moo dantaŋ bi jee, a be ko annabiyomoolu. Wolu annabiyomoolu faata ɲaameŋ, i baloo feŋ ne buka yelema wo to. Wolu ka tu wo le ɲaama. Wolu ka tu wo le ɲaama. A be wolu ɲaama, moo kiliŋ kiliŋ fanaŋ, Ala ye kere kere wo la le. I ye a faamu, wolu fanaŋ baloo feŋ ne buka yelema jee. Wo le ye a tinna ŋa a moyi seexoo doo, Saudi seexoo doo, a be ɲiŋ fo kaŋ. Riyad. I ye a loŋ Ma'rakatul Yamama. Meŋ ye a loŋ kele baa keta jee, Musaylamatul Kadhab. Kadhab. Meŋ ye a faŋ ke annabiyomoo ti. Aniŋ Abubakar la moolu. Ko saahi kiilaa boriŋ koolaa alayhi salatu wasalam. I ye keloo meŋ ke jee to. Wo jee to, Yamama ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, kele jawoo le keta jee. Musilimoo jamaa faata jee, sahaaboo jamaa faata jee. Jamaa seedeyaata jee. I ye a faamu. Wo dinkiraa ɲiŋ to, siilaa doo soto, saŋ doo soto Saudi, i lafita ka siiloo le dedaa. Ka siiloo dedaa. I la siiloo dedaa ɲiŋ fo tata wo to, meŋ ko kaburoo le mu, saahiboo doolu be nuŋ baabiriŋ jee, keloo ɲiŋ kono. I ye a faamu. I la sindiroo kono, i taata futa saahiboo doolu ma. I ye a tara ko yeloo meŋ ye a loŋ ko wo le bari bota i bala. Hani bii yeloo be kerekereyaa. Allahu akbar. I jaatoo feŋ maŋ ke a la. Allahu akbar. Feŋ maŋ ke i jaatoo ɲoo. Wo to, moolu be keriŋ meŋ ye a loŋ ko Ala ka wolu kerekere, jaatoo tusi buka ke. Allahu akbar. Bari moolu feŋ baa. I ka buubuu. Ka wo domo le. Ka buubuu. Wo to i ka to i baloo topatoo la, ka to tuloolu maa la, i ye a faamu, ka to ɲiŋ haraamoolu domo la. Doolu bi jee, m bata ka palaasi kaatu doroŋ. Ate meŋ le ka a je a ye nunku. Niŋ a nunkuta halaal domoroo, problème te wo la. Bari sila fo halaaloo ka a nunkundi baŋ? Taf tafoo. Taf kodi. Ala be Ala sooneŋ. Docteur Sila Faruk Jaata, Ala be salamantaa ɲoo. Cheikh, wala banke o moyi la. Allahu akbar. I ka a fo ɲaameŋ, a ka se moo baloo ma. Tooɲaa, tooɲaa, moo si paree laakira kuwolu kono. Ɲiŋ marhala, niŋ m be kaburo, biriŋ m bota, futata niiboo to. Nte ŋa a miira nuŋ wo le faŋ koleyaata a bee ti. Bari biriŋ m futata kaburoo to, wo ye i ɲinandi niiboo la, ka munta niiboo ko ka munta niŋ i ye moo ye penku doroŋ a ye i bula. A keta n fee wo le ti. Parce que meŋ fota kaburoo to, a kijafaroo tambita le. A niŋ a deŋo warata, kaburoo dammaa faŋo, aniŋ kuwo danta wo la. Wallahi, moo ɲanta i paree la yawmal qiyama kaŋ. Bari saayiŋ meŋ datita, wo fanaŋ lafita ɲinandi la, a tondiŋ kaburoo fanaŋ faŋo la le. Niŋ a ka datita ɲaameŋ, wallahi, a lafita ɲinandi la kaburoo la. Niŋ i ye a miira moolu buubuuta i la kaburoolu kono. Moolu be laariŋ i la kaburu koolu kono. Wolu ye naa faliŋ, i ye feteŋ i la kaburoolu kono. I ye wuli. Subhanallahi, Cheikh. I ye wuli ite ye i ɲaa fayi tiliboo tili jee, i maŋ dulaa suutee noo. Hani wo dammaa faŋo mu kijafaroo le ti. Jumaa lem, i wuli fanaŋ i ye i faŋ jiibee. I kenseŋ, i ye i faŋ kalamuta ko i kenseŋ baa waaliyo le. I kenseŋ baa waaliyo, wo lem feŋ te i bala. I baloo hani bulu jurubooroo te a bala. Ite mindoo fanaŋ be i la. Mindoo te caayaŋ ti de. Hani sunkaroo kono niŋ mindoo ye moo muta, a ka bataa le de. Ite niŋ wo mindoo koleŋo. I be miira la ko m bi taa miŋ na mintoo la. Niŋ Ala ye mantaa waali i ye, Seeku ka meŋ fo, ite ye futa i ɲaa ye jiyo je ko ite ye miŋ na. Fo feŋ koleyaata wo ti. Hani ntolu la jee ka a fo la hani fitinoolu be niŋ moo teema. Niŋ a ko domoroo, i ka wo dii a la le foloo. Niŋ a ko jiyo, i ye wo dii a la, i niŋ a be naa tenteŋ na. Saayiŋ i ko ɲiŋ ite ye miŋ na, i ko ite ko ɲori jaŋ, ite te miŋ na. Ite ye i la problème foloo je wo to le. Kaatu i ye moo wo moo bali jiyo la, anduŋ i be suulariŋ jiyo la. Mennu ka i bali jiyo la, nduwolu si balafaa noo i ye ne. I ye a loŋ mu kuu doo le ti. Wo mu ti kijafaroo ti. Wo le ye a tinna n ko, a to niŋ ɲiŋ mawqifoo lafita ɲinandi la jana la. A ka mawqifoo meŋ fanaŋ fo ko a luŋo feŋo bee be jansaŋ na le, a ka munta saŋo bee tiɲaata, bankoo bee mammanta, konko te keeriŋ, yiri te keeriŋ. Ɲiŋ mansoo la ɲiŋ noo baa meŋ be jaŋ, a ye wo bee bondi jaŋ foloo. A ye kuu doo seendaa noo, wo mu kijafaroo le ti de. Alamaa Ala ye a sooneŋ. So ŋa a miira, hani saayiŋ m be wo bundaa le to. Wuloo kaburoo kono. A baraka baake mu Cheikh Ali la diyaamoo miŋ a ye a fo, meŋ be dendiŋ moolu wuliɲaa la i la kaburoolu kono. Niŋ tuma miŋ na Ala Taalaa la lenkarilaa ye lenkaroo ke. Baawo malaayikoo miŋ be maraliŋ baasoo la, wo le mu wuloo ti, ka wuli kaburoo kono. Furelu ye wuli. I ye binoo le duŋ a buloo kono. Wo binoo ɲiŋ, niŋ luŋ miŋ na a ye a fee, a la feere foloo wo le be ke la moo bee la saa ti. Komi ɲiŋ kiliŋ kiliŋ saa wo teŋ baŋ na duniyaa jaŋ. I maŋ a je niŋ ɲiŋ woolu tenteŋ moolu ka miŋ fo teŋ, moo miŋ kontoo ka faa wolu to, a ka siyaa. Moolu ka jiki la tee. Baawo wo le ye a tinna ɲiŋ bomoo miŋ i ka a fo a ye fo bomoo, fo atomique loŋ, fo bomu ɲaadi loŋ baŋ. Niŋ i ye a bee ye a toŋ pour moo ye a fayi. Kaatu a ka mooyaa le daamaa, a ka tiɲaaroo miŋ ke a fee ka fanu baake. Yoo, Ala be malaayikoo le yaamari la, i ka a fo miŋ Israfil, ko a too naata ɲaamiŋ, hadiisi sahayaariŋo to ka bo Kiilaa bulu sallallahu alayhi wa sallam, a be binoo fee la. Moo wo moo ye a moyi, i be saa la wo dulaa le to. Wolu be a moyi la, doolu be tara la marsewo to, komi ŋa wo saawandi ka ɲaamiŋ. Bari a naata tafsiroolu to ko doolu be tara la bayoo la faŋo sumaŋ kaŋ. I lafita meetar 100 la, meetar 5. Atolu be wo le fo kaŋ to, ali ye naa a moyi a kumata. Moo te muru noo la dimbaayaalu kaŋ. Niŋ i si kibaari sindi i ma. فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون. Ala ye wo le fo. I te wasii dii noo la i la dimbaayaalu la, ko i si muru noo i kaŋ faŋ. Niŋ i ye a moyi i be wasiyoo dii la, i niŋ i ka fata ɲoo ma dulaa kiliŋ. Moo bee be saa la cew. Wo ye a tara minnu saata i be i la kaburoolu kono, wo be wolu tara la. Wolu meeta laariŋ jee. Yoo, ɲiŋ bundaa be dendiŋ miŋ na, a kenoo ɲiŋ fanuta. Bari komi n na programoo be ɲaamiŋ, fo n si a samba wo ɲaama. Baawo moolu be labaŋ na ɲaamiŋ ɲiŋ duniyaa kono, ɲiŋ diinoo miŋ moolu be wakiiliŋ pour ka a tundi, ka moolu murundi a kaŋ. Moolu be i ɲaatiliŋ ka a la, bari a bi naa baŋ na le. Diinoo ɲiŋ faŋo miŋ mu mooyaa dadaaraŋo ti, wo le faŋo jaatoo be baŋ na. Qur'aanoo miŋ be m bulu jaŋ, a be buusi la moolu bulu, a be minnu sondomoo faŋo kono, i be a bondi la wo le. A ye taa. A ye taa. Allahu akbar. Moo be wuli la komi Kiilaa ye a fo ɲaamiŋ, sallallahu alayhi wa sallam, Qur'aanoo miŋ be a bulu, a te feŋ tara la jee. Yoo, komi kewo ye a fo ɲaamiŋ, ala Hudayfa, hadiisi Hudayfa, حتى لا يقال في الأرض الله الله. Fo moo te soto la bankoo kaŋ miŋ be a fo la Ala, Ala. A bee tiɲaata, moolu bee dunta. Moolu bee dunta. Yoo, wo feereelu ɲaa be a kaŋ ne, a dabaroolu ɲaa be a kaŋ ne. Taamanseeroolu. A taamanseeroolu ɲaa be a kaŋ ne. Diinoo miŋ ye a loŋ ko a be ko ɲiŋ diinoo deemaaridaa te a la. A kilondiyaata duŋ kewolu teema. A sembetiyolu, aniŋ a kantiyolu, i maŋ a bula kala la. هذه حقيقة. Yoo, be a tara la diinoo banta moolu. N ka jamfa la wo le ɲaama. Niŋ i ye feeroo ke, baa ke moo. Ala ko, فصعق من في السماوات والأرض إلا من شاء الله. Wo le mu feere foloo ti. Ɲiŋ feeroolu fanaalu la, lumoo doolu ye a fo ko saba le mu. Doolu ye a fo ko fula le mu. A faamu. Doo bi jee to, wo mu ketoolu ti. Doo bi jee, wo mu saayaa ti. Doo bi jee, wo mu wuloolu ti. Minnu ye a ke saba ti, wolu ye a konte wo ɲaama. Doolu ye a je ko fula loŋ, niŋ a fiyeta doroŋ saayaa lem, fulanjaŋo be ke la wuloo le ti. Moolu be tara la, moo bee be faa la. Silaŋ miŋ be i la bunjaŋolu, aniŋ i la otoolu, aniŋ i la beeyaŋolu, aniŋ feŋ koteŋolu miŋ be i bulu jaarii kaŋ, i be wolu tu la jaŋ ne. وإذا العشار عطلت. Ala ko ɲonkome baalu minnu ye a loŋ ko, kono Araaboolu la kodi baa be dendiŋ wo le la. A be kenseŋyaa la, tii te tara la a la. Wo le kono miŋ ti ɲiŋ moto baalu aniŋ ɲiŋ buŋ baalu عطلت. A tiyolu kenseŋyaata, tii te a la kote. Baŋ. Moo bee ka i miira kuu doo le la. Moo bee te ka kuu doo le miira. Wo mu niŋ kele baa boyita duniyaa kono. Muŋ ye a loŋ moo bee ka i kuŋ, i be buŋo, i buka wo ɲini. ثم نفخ فيه أخرى. Wo le ko i be a fee fulanjaŋ na Ala la yaamaroo kaŋ جل وعلا. فإذا هم قيام ينظرون. Moolu be funti la wo le ɲaama i la kaburoolu kono, moo wo moo be daa wo daa. Komi Cheikh Ali ye a fo ɲaamiŋ, i daa wo daa, i suufoo feŋ wo feŋ, a bee be kafu la ɲoo ma. كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا. Ala ko ŋa i daa nuŋ ɲaamiŋ biriŋ i be duniyaa, i suufoo kamaliliŋo la, m be i murundi la wo le ɲaama. Pour i si a loŋ ko nte le mu noorulaa ti. Aduŋ ŋa wo laahidoo tamfa n kaŋ. إنا كنا فاعلين. A ko wallahi ntolu le mu keerilaa ti, m be a ke la. Ŋa a fo ɲaamiŋ, m be a ke la wo ɲaama. Woto wo le mu ɲiŋ ti wuloo te baayi la. A te baayi la. Wuloo la baayoo sika le te wo to. Moo wo moo ka i faŋ sikandi, comme Sheikh Ali ye a fo ɲaameŋ, Sheikh Kemo ye a fo ɲaameŋ, minnu ka a fo jumaalu taata naata, wolu be fanneenewolu la. Bari hani sondomoo miŋ be i baloo kaŋ, a nene ka i kacandi na kuluŋ be sii la, i ye minnu tiɲaa fo i ye i joo. Moo si tara jaŋ, i ye tooɲandiroo ke, i ye moolu nakari, i ye moolu niyo boŋ, i ye moolu toora, i ye yankankati, i ye i nenendi koleyaa kuwo bee la, ite naa taata na wo ɲaama kuu te bo la wo. Zéro. Moo si tara jaŋ to, i ye ɲimmaalu ke, i ye baluwo bee ke, i ye i la haajoolu tu moolu la haajoolu ye, i ye moolu nafaa, i ye i ɲaajiyoolu fita i ɲaato, ite taa wo ye ke kenseŋo ti. Mustahil. Wallahi, wala. غير معقول. Sahih. Hakkiloo maŋ soŋ wo la. Woto fanneenewo le be keriŋ doroŋ. Fanneenewo le be keriŋ. Woto Sheikh Kemo, moolu be wulli la kaburoo kono, comme Sheikh Ali ye a fo ɲaameŋ, kiilaa ye a fo hufatan uratan. Moo bee siŋ kenseŋo, samara te i bulu. Kawaasi ti jee. Uratan, moo bee bala kenseŋo, faanee ti jee. Ghurlan, moo bee kuyanto taabaloo, ko i ye daanu ɲaamiŋ. Buhman, feŋ te moo bulu. Saahiboo ko kiilaa ye ko, wa ma buhma? Muŋ ne mu buhma? Kiilaa ko a ye, laysa ma'ahum shay. Feŋ te moo bulu. I be fuwaarima. Haa, fuwaarima. Feŋ wo feŋ te i bulu. I ka kibiri feŋ wo feŋ na. Ntelu taa mu ɲiŋ ti, ntelu ŋa ɲiŋ bee ke. I ye dulaa miŋ bee, i ye wanka bee kunna. Haduŋo saabu la, silaŋ feŋ te i bulu. Ɲiŋ ne mu kaawa kuwo ti. Haa. Ɲiŋ ne mu kaawa kuwo ti. Komi n na moolu ka a fo ɲaameŋ, Mansaana to, wallahu taala aalam bi sihhati. I ko Samba Lawbe, biriŋ a niŋ Seŋ-Tuubaa taata ɲoo to. Komi wo mu kuma te fonkoolu ti doroŋ. A ko a ye ko Samba Lawbe. A be siiriŋ wolu keebaa ɲiŋ na basoo. A ko a ye Samba Lawbe. A ko a ye niŋ i maŋ kuu kuŋ bankoo kaŋ, i ye n dii tubaaboo. Bii n nii kunta n na basoo kaŋ jaŋ. Moo miŋ ye a wanka feŋ wo feŋ, a ko ate le taa mu a bee ti. Ate le ye a bee mara. Ii, nte le taa mu a bee ti, feŋ wo feŋ. Ite maariyo maŋ naa, feŋ te ite bulu. Laysa ma'ahu shay. Moolu be kidi la wo le ɲaama ila ardil mahshar. Ardil mahshar, kiilaa diyaamuta a la. Kiilaa maŋ wo luŋo. Comme ça, a la koleyaa danta ɲiŋ na le baŋ? A la koleyaa maŋ daŋ ɲiŋ na, wuloo luŋo ɲiŋ mu dewuŋ luŋo le ti. Niŋ i ye a je Ala ko, i be a fo la ko, man ba'athana min marqadina. Minnu maŋ laa kuwo ɲiŋ na, a kafiri firoolu le mu baŋ, walla musilimoolu minnu naata kafiriyaa i badalta, walla moo wo moo maŋ laa kuwo ɲiŋ na, ali bee, itolu bee be a fo la ko, man ba'athana min marqadina hada. Jumaa le ntolu wulindi n na ɲiŋ laa dulaa? Comme jee le fanaŋ be fisaa le. Haa, silaŋ jomolu tara baawo i maŋ laa wuloo miŋ na, i ye je ko i wulita. Man ba'athana. Minnu laata a la, i niŋ a faata ɲoo ti. Wo si a fo i ye ko, hadha ma wa'ada ar-rahmanu wa sadaqa al-mursalun. Ala ye ɲiŋ ne laahidoo taa. A ye a fo a la kitaaboo kono. A la annabiyomoo ye a fo, kawandilaalu ye a sindi ali ma. Yaani, i be ɲoo nooma, ummatun tilwa al-umma. Mantoo nene naa fo wolu si a fo i la moolu ye. Hani Dajjal, biriŋ kiilaa ye a fo a la moolu ye, a ko i ko annabiyomoo nene naa, fo a si a la mansoo hakkili tundi Dajjal to. A felente, n fanaŋ be ali hakkili tundi la. Mantoolu be ɲoo nooma wo le ɲaama ka ɲiŋ laakira luŋo fo moolu ye. Atolu maŋ laa a la. Hadha ma wa'ada ar-rahman. Ɲiŋ ne mu Ala la laahidoo. Wa sadaqa al-mursalun. Kiilaalu ye tooɲaa fo. Silaŋ moolu be kidi la wo le ɲaama, Sheikh Kemo, ka taa ardil mahshar, Sheikh Ali ye a sawandi le. Bankoo ɲiŋ, moolu be kiiti la miŋ kaŋ, kiilaa ko moo la balleeri te looriŋ wo kaŋ. Ka a fo ko Amerika la balleeroo le mu ɲiŋ ti, balleeri baa loŋ. Moo la balleeri ti jee. Banku koyoo loŋ fer. Moo maŋ Ala sooki miŋ kaŋ. Wo bankoo ɲiŋ be tara la muntoo le, ko a be tara la Sham bankoo le kaŋ. Baawo Ala be banku doo le naati la, yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ard. Be banku doo naati la, miŋ te ɲiŋ bankoo ti. Sila i be moolu kafu la ɲoo ma wo bankoo kaŋ. Moolu be beŋ na jee. Wo fanaŋ mu dinkiraa doo le ti saayiŋ. Niŋ moolu wulita i la kaburoo kono, i be taa muntoo le, i be taa ardil mahshar. I be taa ardil mahshar. Ardil mahshar, niŋ i futata wo to doroŋ, silaŋ woto i be tara la jee le ka Ala la yaamaroo batu jalla wa ala. Ŋa loo woto bii. Haa. A ka munta i ye buloo sikandi n ɲe kotenke. N benta wo le to. Cheikh, alhamdulillah, n be moolu tentu la, n be lamoyirilaalu tentu la, i ye buloo wulindi ka a ke waatoo banta. N danta daameŋ to, wo le mu ɲiŋ luŋo ti, luŋ koleŋ baa, n bee ye a moyi ɲaamiŋ. Ala faŋo le ye a ko luŋ baa le, li yawmin azim. A maŋ daŋ wo la, a ko yawmun asir. A maŋ daŋ wo la, yawmoo le meŋ ye a loŋ ko moolu ɲaa be tara la tilitili la. Tashkhasu fihi al-absar. Woto luŋo le moo maŋ a daŋo loŋ, because a la tili kiliŋo 50,000 sana. 50,000 years, luŋ kiliŋo. So moo maŋ wo luŋo to. Wo luŋo, wo le ye a tinna Cheikh le ye meŋ fo jaŋ, a ko itelu, i ye meŋ daŋ dulaa la, wo mu duniyaa le ti. A dooyaata ɲaa wo ɲaa, i faŋolu le ko sanji 200 i te wo baluu la jaŋ. Moo natata baluwo la jaŋ ɲaa wo ɲaa, sanji 1000. I faŋolu le i te wo baluu la jaŋ. Bari daameŋ to tili kiliŋo 50,000 years, i ɲanta wo pareendi la le. Niŋ hakkiloo bee. Alamaa Ala ye a sooneyandi. Niŋ n futata jaŋ kotenke n be duwaa la moolu bee, meŋ ka n lamoyi, n be Alamaa Ala ye kayiroo ke n bee. Alamaa Ala ye n so wo la, aniŋ baaroo la, meŋ be ikhlaasoo be meŋ to. Amiin. Ala kana n badali ka bo ɲiŋ misilimeyaa kaŋ. Alamaa Ala ye yamfa n ye, yamfa n na alifaalu ye, meŋ faata aniŋ meŋ be baluuriŋ. Amiin. Ali londi kandoo kafoo jaŋ niŋ n be ali tarolu meŋ. Amiin. N na bankoo kayiroo meŋ be jee, Alamaa Ala ye a tasalsul. Amiin. Feŋ wo feŋ mu kooroo ti, Alamaa Ala ye n tanka a la. Amiin. Mennu ye a loŋ ko masiiboo be, Alamaa Ala ye a bondi. Amiin. N na baadiŋolu be Palestine, i be problemoo kono, Alamaa Ala ye a wuli i kaŋ. Amiin. I la mennu faata, Alamaa Ala ye i muta shuhada, Alamaa Ala ye wo ke. Mennu ye a loŋ ko i maŋ duŋ misilimeyaa kono, Alamaa Ala ye fondotoroolu muta ka naa isilaamoo la balafaa kaŋ, a niŋ a la neemoo kaŋ, fo i fanaŋ si arijana soto, Alamaa Ala ye wo ke. N be a fo la ali ye ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mennu ye n muta masiŋo to, wo lemu n na Mama Kundankoolu ti, Siise Kunda, Ba Lamin Siise, Lamin Siise, aniŋ Musa Siise, Siise Kunda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.